Merhaba herkese, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Diyetisyen Doğa Peksever, Diyet Kapımda'nın yönetici diyetisyeniyim. Yeni bölümümüzde kış çorbası yapıyoruz. Maalesef yaz bitti, kış geldi, havalar soğudu, bağışıklığımız düşmeye başladı. Neden? Çünkü kötü besleniyoruz, stresli bir yaşamımız var. O yüzden biz yeni bölümümüz için kış çorbasını seçtik. Malzemelerimize bakalım. Kabak, bal kabağı, havuç, soğan, limon, taze zencefilimiz var. Zeytinyağı, kimyon, karabiber ve tuz. Suyumuzu kettle'da ısıtıyoruz bu arada. Soğanımızı doğramakla başlayabiliriz. Tüm malzemelerimizi tencereye ekledik. Kaynadıktan sonra biraz kapağını kapatalım. 15 dakika kadar bekleyelim. Sonra da blenderdan geçirelim. Kış çorbamız hazır. Altını kapatalım. Son işlem olarak da blenderdan geçireceğiz. Bal kabağı kullandık. Bal kabağının 100 gramı sadece 25 kalori. Ama maalesef biz ne yapıyoruz? Bal kabağını tatlı yapıyoruz. Yapmayalım. Bal kabağı tatlısı yapacaksak yine bal kullanabiliriz. Üzerine biraz tarçın ekleyebiliriz. Bu şekilde kullanalım. Bizim koca tenceremiz sadece 450 kalorilik bir çorba. Eğer kaçamak yaptıysanız, kaçamak yaptığınız günlerde de enerjiyi dengelemek için bu çorbayı kullanabilirsiniz. İçimizi biraz daha ısıtması için pul biber ve biraz da ferah hissetmek için kekik. Hastalanmamak için kendinize çok iyi bakmayı unutmayın sakın. Şimdi çorbamızın tadına bakalım, bağışıklığımızı bolca güçlendirsin. Sağlıklı günler dilerim size. Gelecek program görüşmek üzere.